Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fitri Ramadan. Saya mahasiswi Universitas Poltekuk Bukit Tinggi, program studi Ilmu Kesehatan Masyarakat. Pokok bahasan dalam video ini adalah tentang etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Yang mana tujuan umum dari penyuluhan ini adalah setelah diberikannya penyuluhan diharapkan mampu mengenali tentang cara batuk dan bersin yang benar. Sedangkan tujuan khususnya adalah memahami cara batuk dan bersin yang benar, serta bisa mempraktekannya dalam kehidupan sehari-hari bagaimana cara batuk dan bersin yang benar. Materi dari penyuluhan ini adalah 1. Pengertian batuk dan bersin. Yang kedua, tujuan batuk dan bersin yang benar. Ketiga, penyebab terjadinya batuk dan bersin. Keempat, kebiasaan batuk dan bersin yang salah. Dan yang kelima, cara batuk dan bersin. Apa itu etika batuk dan bersin? Etika batuk dan bersin adalah tata cara bersin dan batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu ataupun sapu tangan atau juga dengan menggunakan baju bagian dalam sehingga bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menularkan kepada orang lain di sekitar kita. Mengapa kita bisa batuk dan bersin? Kita bisa batuk dan bersin tersebut merupakan upaya pertahanan tubuh di saluran pernapasan, dan juga batuk dan bersin ini merupakan suatu gejala penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena adanya lendir, makanan, debu, asap, dan sebagainya. Nah, apa tujuan dari etika bersin dan batuk ini? Tujuannya adalah untuk mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas atau yang sering kita sebut dengan droplet dan membuat kenyamanan pada orang sekitar. Droplet tersebut dapat mengandung kuman infeksius yang berpotensi menular kepada orang lain di sekitar kita melalui udara pernapasan. Penularan penyakit melalui media udara pernapasan ini sering juga disebut dengan airborne disease. Penyebab terjadinya batuk dan bersin adalah karena infeksi, yaitu produksi dahak yang sangat banyak karena infeksi saluran pernapasan, misalnya flu. Kemudian, penyebabnya itu karena adanya alergi, yaitu masuknya benda asing secara tidak sengaja ke dalam saluran pernapasan, misalnya masuknya debu, asap, makanan, dan juga cairan. Di masyarakat kita, ada kebiasaan batuk yang salah, seperti tidak menutup mulut saat bersin ataupun batuk, kemudian tidak mencuci tangan setelah tangan digunakan untuk menutup hidung ataupun mulut saat kita batuk ataupun bersin, serta membuang ludah dan batuk di sembarangan tempat, membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai di sembarangan tempat, serta tidak menggunakan masker pada saat kita flu ataupun bersin maupun batuk. Etika batuk dan bersin yang benar. Yang pertama, tutup hidung dan mulut menggunakan tisu atau sapu tangan dan segera buanglah tisu ke tempat sampah. Yang kedua, jika kita tidak mempunyai tisu atau sapu tangan, tutup hidung dengan menggunakan baju bagian dalam pada saat kita batuk maupun bersin. Yang ketiga, segera buang tisu yang telah kita gunakan ke dalam tempat sampah. Kemudian yang keempat, segera cuci tangan dengan menggunakan air yang mengalir dan juga menggunakan sabun. Cuci tanganlah dengan menggunakan 6 langkah. Yang pertama yaitu, ambil cairan dengan menggunakan punggung tangan, kemudian letakkan cairan di atas telapak tangan, kemudian gosok permukaan tangan secara perlahan dengan arah melingkar, gosok punggung tangan secara bergantian, gosok sela-sela jari, gosok ujung-ujung jari dengan cara mengunci, gosok ibu jari dengan cara melingkar secara bergantian. Dan terakhir, gosok ujung-ujung jari dengan cara melingkar pada telapak tangan secara perlahan-lahan. Serta yang terakhir, jika kita batuk dan bersin, maka gunakanlah masker. Demikianlah video tentang etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Sekian dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.